Go! Baba. Bok, baba. Poktol, baba. Ayan yung pre, ganun mo. Slowly. Galing, slowly. Nice and slowly. Ano yun? Baba, baba. Drop. 2, 1, go! Ay, dadaan. Siya muna, nalaglag. Okay. Baba po. Taas na. Ne, danong ka sa harap, ne. Baba po. Punta sa harap pag nakuha na, dandahan. Sabay. Ulit, sabay eh, sabay. Ulit. Ano kasi buhangin? Asa na kalamansi mo? Set, go! Final yan na, final. Pag nalaglag yung balik ko na na. Dito. Ilalagay sa... Kay Ate SP ah. Baba. Tabi na agad. Tabi na kayo, tabi na. Nice one. Ay, wala! Nalaglag ulit! Okay, Anday, ako na. Ganda na lang. Okay.